Akwa ebube, akwa ebube. Eh? Akwa ebube, akwa ebube. This man. Kedu ife mmelụ mmadụ eji akpọlụ m n'ọnụ? Hey! What's wrong with you? Uncle, please, sorry, it's a prank. Prank? No vex o. Eh? Camera here. It's a prank. See camera here. Eh? Una go stop all this thing wey una dey do. Na New Year we dey o. No vex, na see camera here. Na prank, eh? Come on, no vex, no vex. Ọkaka chikelu ụwa, Olise bi n'igwe ogologo ndụ ka na ya. Jesus. Bros, na prank we dey do. Television, film, film. Prank na im we dey do. See camera. You explain, explain, explain. Tire, no evidence. Abi you get evidence? Bros, prank, prank. We do prank, prank, film, film. I dey do film. Calm down now. Bros, relax now. Calm down. Wetin dey happen? Wetin dey happen here? Wetin happen? Wetin do am? Bros, we dey Wait na, calm down. Wetin do am? Wetin do the boy? Bro, thank God say you come, bros. We dey do small comedy prank. So as I come prank the boy, na him the boy, I no know whether na faint he faint. You dey do prank for this January now? You dey do prank. I no touch the boy. I no know as he take faint. I dey try explain give this chairman. E be like say the boy don die o. So prank now you dey do with the. Hey! How you wan do am now? I dey try explain give this man. This man no dey understand. No, you dey explain to person wey no dey talk. Eh? Ah, me, I no know how, anyhow wey you wan take explain to am, make you understand, explain to am o. Me, I don go. Everybody na dey prank. My hand no dey. Calm down, na. You explain, explain, explain. Tire, no evidence. Abi you get evidence?